Khorang Rok Rachamung no Hamjaknai Rok Chini Rachamung Kokborok Rachamung no Tibra ni Rachamung no Fuhari tongo Sakha kusuko tisajak ke aboni bising koekta Rachamung Rok Gobang kuk Rachamung no tabo omo haike nugui tongo je belai Rachamung ni Kokthai eba lyrics belai slang words so use khai Rachamung rosablai tongo abo bahai ke sini society o hamya impact lai abo borok saimi angui de suitong abo sia but hinge bayap song bahai tong bai khakai norbo jotona kaham korona tongna hanai hinge tinani o video ka kaisa sini tirpurani singer khorsa belaikino nangmani kokno soi khnarika bini facebook ni bisingtui tai abuni logi no bini facebook ni bini fan rok belaikino bono o kok satani support khaikya tai comment box kaham sikya bini bagai o kok satani bono comment ni bisingtui fan rikha tai bono support bo khaikya chini Bai Rumi Murasingh no belaikino nangmani kok soi khnarika norok in video no pilani simi paithak jora kaham kena di tai bujimanai obo hyno laithang salo chini Dara Swkang bo Khorang Tisa Sakha omo hai music video eba Suinai Rok ni eba omo hai Kokthai Rok bai gan kholnai rok ni bagai kudungma salro mai ang kaisa kok joto bai share khaina mujungmani but one shoka khaya der chano nai eba tinike tongmalia ma khaika omo hai situation phai thanga saya sak tongmalia Gobangma Rachap Khorang Rok Rachamung Sui Khorang Rok Rachamung no Hamjaknai Rok Chini Rachamung Kokborok Rachamung no Tibra ni Rachamung no Fuhari tongo Sakha kusuko tisajak ke aboni bising koekta Rachamung Rok Gobang kuk Rachamung no tabo omo haike nugui tongo je belai Rachamung ni Kokthai eba lyrics belai slang words so use khai Rachamung rosablai tongo abo bahai ke sini society o hamya impact lai abo borok saimi angui de suitong abo sia but kisa all jinis no kisa correction khai ke chanai lyrics rok correction khai ke chanai tamning ke slang words song kun jaga phana jai abo na kok hyno kok sai tong pro na sui thene na rajab thene slang words abo kaisa disrespect khaimani je kuno jinis no ke Rachamung no disrespect khaima haima tongjago omo hai slang words bai Rachamung rok sanamjak hangke ingkai abo bade bo slang words Rachamung abo gobangma sarai rok tongo jai ta bujia phanung mana awards no phiani ni Rachamung no khana thokjagai bo o slang words soho no o Rachamung no rachabai mano ba o slang words use khaijak Rachamung no mo sai stage or perform khaima no bonugui butongo inke abo kaisa tamjan hai feelongo je sarai rok trai basa ke stage or perform khai tongo kaisa Rachamung a jaga emon Kokthai tongo jeta khana to gya Kokthai jeta mane ekdom Sitra Kokthai Rok amo hai Kokthai bai Rachamung rok no sarai chikon stage or perform khaijak no ke mar khana bakha tongthogyang go Tibra hasteo to Rachamung mosamung khai tongnai hamsabai tongnai bas obno tui tongnai rong no gobangma Tibra sa chin Tibra hasteni lukoro follow khayo borong no ko influence ong ke nong borong tam influence khai tong non ni fan following no tam nong tam kaham phurongoi tong tam pisari tong tam no phurongoi tong abo matter khayo no goi boi tam kaham surongnai abo no sakang jongma nai tam ni ke no hamjago mane ni joto tongmungchamung ni Rachamung through tui no hamjago ke ni Rachamung no boi follow khainai so nong abo no kesa ma nai je nong society no tamo ya phari tong no follow khainai ni fan following no nong tamo phurongoi tong tamo influence khai tong abo ni Rachamung hoite ni Rachamung lyrics hoite ara joto nukjago ke so chung abo no maintain khainai ma surongnai nai baksa borok wansukna omo hai Rachamung rajabkhe omo hai type ni music video karikhe omo hai type ni lyrics so sikangkhe views gobang mano fan following mano hane hoito views gobang phai phanu mannai nin thane tamningke omo hai Kokthai bai rajab khorksamo hai rajab khable omo hai rajab khable ni ne abo jotono share khailai ong ka nailai ta o sabo tamo Sitra Bai rajab khapun kok mane kaisa bo
borok awai angin thango share khailayo hamya jinis no bor ajkal hamya jinis no beshi share khailayo ambare hoito abo views phaino mano but nong borok no tamo influence khaitong abo matter khayo nong kaham influence khai gainke nin thane kaham respect manai nong kaham respect earn khainai abo matter khayo so chung jotono sorunglai a jinis no maintain khainani gai ang bu sorungoi tongo kebo hasaka phaika motro no sorungya so jotono salai nuglai aiken sorunglai nai abo no koimung tongnai chung abo no hinge khajani marte kising song video tini bagai amsugna noro video no pulen simi paithak jira nai mane bagai belai belai khina hambai hinge haina hai malai phini noro bai next video ni jagao